Mv maaih haaix dauh gauh longc jienv, mv maaih haaix dauh gauh maiv longc jienv, mv maaih haaix dauh gauh jaaix, mv maaih haaix dauh gauh zaangc. Ih hmuangv hnangv Yesu zoux nor, fih lomh nyei, fih mbaengc nyei, ninh setv yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo yaac hnangv nor, bun mv zuqc zoux jangx taux ih hnyangx daaih cai-doix wuic duqv nyei zoux nzuonx mingh mbuo haaix zanc nyanc hnaangx mbuo longc nor mbuo jangx taux. Jiex daaih oix yiem meih mbuo nyei nza'hmien ih hmuangv duqv yietc kuaaiv laengz ngaengc waac piux. Yietc kuaaiv laengz ngaengc waac nyei piux. Hnangv nor yie oix dorh mbuo mangc taux ninh nyei eix leiz. Da'yietv nor, yie tov doqc ninh nyei waac-nyouz ndaangc, doqc ninh nyei waac-nyouz bun jienv mbuo. Liuz da'nyeic daaih bun deix qangx mbuo torngv mangc gaax, mv deix waac naaiv mbuo haiz laengz duqv nyei fai? Mv deix waac naaiv haih ei jienv naaiv zoux duqv nyei fai? Se gorngv haiz liuz, a'hneiv nyei, buangv hnyouv nyei, ei jienv laengz nyei ngaengc waac zoux nor, dongh yiem meih mbuo nyei nza'hmien m'kuaaiv piux naaic, aav dangh yie mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux. Mv baac se gorngv muangx liuz haiz mv deix laengz nyei ngaengc waac naaiv hniev haic, yie zoux mv duqv, yie mv haih ei jienv naaiv zoux, fai ndo wuov nyei, ih zanc naaiv yie mv gaengh tov zipv, nqa'haav hingv mangc gaax, zuov yie mbenc duqv hnyouv yie haih ei duqv mv deix ngaengc waac zoux, yie manc-manc zipv piux yaac duqv nyei. Liuz aeqv, sung buoz faaux, yie mbuo nyei gong-mienh mingh zipv mv kuaaiv piux nzuonx. Weic zuqc naaiv mv zeiz aapv nyei jauv, bun mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix nyei. Maaih deix mbuo dorng jaa daaih camv hnyangx aqv. Dongh mbuo daaih naaiv wuic wuov deix wuov maaih deix duqv camv kuaaiv aqv. Dongh daaih siang wuov deix se benx daauh nzunc daauh kuaaiv bun meih mbuo. Yie a'hneiv haic duqv caux jienv mbuo gong-mienh mbenc naaiv laengz ngaengc waac piux. Yie mingh taux ziex norm laangz, mingh taux ziex norm biauv, mingh taux wuov mingh bieqc gaengh mingh buatc laengz ngaengc waac piux an jienv gaengh ndaangc fai ndo wuov nyei an jienv ninh mbuo ginh gaengh. Maaih deix mbuox yie gorngv, Fin-saeng aac, naaiv yie mbuo duqv zipv kuaaiv laengz ngaengc waac piux daaih, haaix zanc yie mbuo i hmuangv nzaeng jaax nor, mangc mv deix, mangc naaiv laengz ngaengc waac piux liuz bun yie mbuo jangx taux gorngv, o, yie mbuo duqv dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, laengz liuz ngaengc waac, maaih dorngx mv horpc, manc-manc gorngv, manc-manc suonc daaih, mv dungx bun mbuo zoux dorngc mv deix laengz ngaengc waac nyei jauv. Hnangv naaic tengx duqv ziex doix mienh, bun yie mbuo gong-mienh haiz liuz a'hneiv haic. Aeqv, cingx daaih oix bun mbuo mangc taux ninh nyei eix leiz. Maaih deix mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo mv duqv ndo wuov laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh fai caux mienh camv. Maaih deix mbuo duqv zoux liuz aqv lorqc. Zoux liuz camv nzunc aqv. Se gorngv mbuo haiz, aav, yie zungv laengz camv nzunc mi'aqv, mv nzunc yie mv qiemx zuqc aengx laengz aqv nor, maiv benx haaix nyungc. Aeqv, gunv sung buoz faaux yie mbuo mingh zipv nzuonx duqv nyei. Maaih deix mienh muoz, dongh wuov mv gaengh caux jienv yie mbuo sienx Ziouv wuov deix, gengh benx siang haic nyei jauv-louc bun meih mbuo. Se gorngv meih mbuo haiz ba'laqc siang haic, haiz mbenc hnyouv zipv mv gaengh duqv, mv benx haaix nyungc oc. Mv zuqc aapv jienv zoux, gunv ndo mbuox yie mbuo duqv hiuv liuz aeqv, diex hnoi nqa'haav hingv, mbuo se gorngv mbuo aengx maaih wuic mbenc duqv hnyouv nor, manc-manc zipv daaih zoux yaac duqv nyei. Hnangv nor yie doqc deix wuov ninh nyei waac-nyouz yiem naaiv bun mbuo muangx. Yiem naaiv ninh gorngv ih hnoi, hnangv naaic mbuo fiev ih hnoi, hiuv deix dangh mbuo dingc hnyouv liuz mbuo fiev ih hnoi naaiv 12 hlaax 21, laengz zingh, 12 hlaax 21, 2022. Liuz nor mbuo gorngv, mbuo liuz jiex mingh wuov liuz, dongh wuov waeqc nyei, yietc waeqc jiex mingh wuov mv maaih dorngx ndo wuov, kungx nyei dorngx wuov, naaic benx nqox nyei mbuox. Mbuo zorqv nqox nyei mbuox fiev an naaic, mv baac ih zanc mv gaengh fiev oc, yie gorngv nyungc zeiv hnangv. Mbuo buatc ndo wuov, mbuox liuz nqox wuov naaic fiev nqox nyei mbuox an naaic, dongh wuov kungx nyei dorngx wuov, caux liuz maaih mbuo buatc gorngv mbuox wuov naaic auv, an auv nyei mbuox yiem naaic. Nzunc naaiv yie doqc bun mbuo muangx. Eix leiz se beiv hnangv yie nor maah, ih hnoi 12 hlaax 21, nyutc sinx caux goiv fuqv, dorng jienv mienh camv caux Tin-Hungh. Laengz jiex ngaengc waac gorngv, mbuo laengz ziepc zuoqv hnyouv zoux ei jienv Ging-Sou paaiv nyei waac. Hnamv doic, taaih doic, tongx nimc doic caux ziux goux doic benx kuv cai-doix. Maiv gunv yiem mbuo nyei mienh seix haih buangh zuqc longx fai ciouv, jomc fai maaih, wangc siangx fai butv baengc, mbuo laengz yietc seix maiv leih nqoi. Yietc zungv mbuo maaih nyei caux oix duqv nyei, mbuo juangc jienv longc, weic zuqc mbuo benx yietc seix hnamv doic, yietc seix hnamv nyei doic. Mbuo laengz ziepc zuoqv hnyouv bun doic taux mbuo guei seix. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih ei jienv yietc zungv naaiv deix waac zoux. Se gorngv dingc hnyouv nor, wuov nzunc aeqv, nqox njiec mbuox. Nqox njiec mbuox, mv zeiz fiev mbuox, za'gengh njiec mbuox. Nqox njiec mbuox yiem zaaix bung, auv njiec mbuox yiem mbiaauc bung. Jiex daaih aeqv, mbuo buatc aengx maaih yietc liuz nzaangc liuz maaih jienv yie nyei mbuox, se benx yie benx yietc dauh dongh wuov njiec mbuox daaih liuz oix maaih buonc daux gaux weic mbuo. Mv deix waac gorngv, yie duqv zipv hiuv taux naaiv doix mienh laengz nyei ngaengc waac caux yie oix maaih buonc daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo bieqc wuic nyei mienh aa deix yie oix siou mbuo nyei daan daaih. Dongh maaih qangx yie daux gaux nyei ziangh hoc yie oix daux gaux weic meih mbuo. Aeqv, dongh mv deix waac naaiv laengz daaih jienv nyei yaac hniev nyei. Se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz mv deix waac hniev haic, haiz zoux mv gaengh duqv fai mv haih ei jienv zoux nor, mv benx haaix nyungc oc. Ndau wuov mv zuqc njiec mbuox, mv zuqc zipv mingh. Liuz gunv mbuox yie mbuo liuz, yie mbuo a'hneiv nyei zipv da'nqaang, mv gorngv haaix nyungc bun taux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo haiz buangv hnyouv buangv eix nyei zoux nor, yie oix meih mbuo ndau wuov souv jiez sin daaih. Souv jiez sin daaih liuz, i hmuangv nanv jienv, maaih dauh nanv yietc norm gorqv fai ndau wuov nqox ganh nanv yaac duqv nyei. Yie oix dorh meih mbuo caux yie doqc. Yie oix dorh meih mbuo caux yie gorngv. Jangx jienv oc, naaiv se mv zeiz aapv, mbuo mv zuqc zoux. Se gorngv mbuo haiz zoux mv duqv fai mbuo nyei cai-doix mv yiem naaiv fai nor yaac mv benx haaix nyungc. Naaiv se kungx bun taux dongh wuov haiz dorng jaa daaih duqv ziex hnyangx aqv, liemh mv duqv qangx dorng jienv mienh camv, dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh laengz mv deix ngaengc waac. Ih hnoi haiz oix ei jienv naaiv zoux yaac za'gengh longx haic. Hnangv nor yie oix doqc donc nyei. Yie oix meih mbuo gan jienv yie gorngv. Gan jienv yie gorngv weic zuqc meih mbuo oix laengz ngaengc waac dorng jienv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo oix dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv laengz mv deix ngaengc waac. Liuz yie hnamv jienv gorngv yie naaiv mingh hingv dongh daaih bieqc wuic nyei mienh, laengz ngaengc waac nyei mienh, za'gengh ei jienv naaiv zoux, mbuo ganh zoux mv duqv lorqc, mbuo mau nyei, mv baac mbuo haih bangc Singx Lingh nyei qaqv, haih bangc Tin-Hungh tengx mbuo nyei. Liuz yie maiv oix haiz, yie mbuo gong-mienh ziex dauh Tin-Hungh yaac maiv oix haiz gorngv, o, haaix doix mienh wuov daaih bieqc liuz wuic laengz liuz ngaengc waac, mv lauh ninh mbuo nzaeng jaax daaih leih doic mi'aqv loh. Gengh maiv oix haiz. Gengh maiv oix haiz. Hnangv naaic, yie oix dorh mbuo doqc, doqc meih mbuo gan jienv yie gorngv. Gorngv liuz wuov nzunc naaic meih mbuo ganh laengz nyei ngaengc waac caux Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor mbuo gan jienv yie doqc oc. Yie doqc liuz, yie doqc donc nyei, mbuo gan jienv yie gorngv. Ih hnoi yie mbuo i hmuangv dorng jienv mienh camv caux Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac gorngv, mbuo laengz ziepc zuoqv hnyouv zoux ei jienv Ging-Sou paaiv nyei waac, hnamv doic, taaih doic, tongx nimc doic, caux ziux goux doic, benx kuv cai-doix. Maiv gunv yiem mbuo nyei mienh seix Haih buangh zuqc longx fai ciouv, jomc fai maaih, wangc siangx fai butv baengc, mbuo laengz yietc liuz, tov zuiz yie gorngv dorngc, mbuo laengz yietc seix maiv leih nqoi, yietc zungv mbuo maaih nyei caux oix duqv nyei, mbuo juangc jienv longc, weic zuqc mbuo benx yietc seix hnamv nyei doic. Mbuo laengz ziepc zuoqv hnyouv bun doic taux guei seix. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih ei jienv yietc zungv naaiv deix waac zoux. Mbuo yietc zungv gorngv, Aamen. Dongh laengz ngaengc waac wuov deix, yie sienx gorngv meih mbuo za'gengh jangx-zien nyei laengz, meih mbuo za'gengh jangx-zien nyei oix zoux. Hnangv nor yie tov daux gaux weic mbuo liuz, mbuo haih njiec mbuox oc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo baamh mienh se benx mau haic nyei mienh. Yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo oix zoux longx, yie mbuo oix zoux kuv mienh, yie mbuo oix zoux kuv sic, yie mbuo oix juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, oix juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux mv duqv, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux mv taux, maaih qangx yie mbuo haih ndorpc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei buoz, ken dongh yie mbuo ndorpc nyei qangx bun yie mbuo haih souv faaux daaih. Dongh ih zanc mv deix mienh muoz-doic duqv nanv jienv naaiv kuaaiv zeiv laengz ngaengc waac nyei piux, ninh mbuo duqv dorng jienv mienh camv, dorng jienv Tin-Hungh laengz mv deix ngaengc waac weic ninh mbuo oix mbuoqc meih, weic ninh mbuo oix taaih meih, weic ninh mbuo oix benx kuv cai-doix yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem mienh camv nyei nza'hmien. Ninh mbuo ei jienv laengz mv deix ngaengc waac hniev nyei yaac jienv nyei. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv yiem baamh gen yie mbuo dingc hnyouv ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac ndoh wuov nyungc. Yiem baamh gen yie mbuo juangc jienv bungx nqoi haaix nyungc, yiem tin-dorngh Ziouv yaac bungx nqoi wuov nyungc. Ziouv aac Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh zieqv mv deix doix-doix mienh duqv souv jiez sin daaih laengz nyei ngaengc waac. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei jaa, mv dungx bun Saadaan, mv dungx bun seix zaangc nyei jauv, mv dungx bun haaix nyungc aapv eix daaih caeqv ninh mbuo nyei jaa, mv baac bun ninh mbuo wuonv nyei hnangv yietc sung zouc nor, laanh juangc jienv dengv dorng jaa nyei mouz deic, bun dorng jaa nyei mouz deic haih duqv dunh yunh hnangv Ziouv Yesu dingc daaih wuov oc. Laengz zingh meih, ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic gunv lorz batv njiec mbuox duqv oc. Mbuo maaih batv nor, da'gaa nor mbuo fiev jienv nor, mv maaih nor mbuo ziepc zuoqv nyei nzuonx mingh mbuo fiev oc. Ok. Hello, หนึ่ง สอง สาม Nyanc hnaangx beuv fai oc? Nyanc kuv haic. Nyanc, laengz liuz ngaengc waac ga'dien cuotv nyei. Zaax jienv oc, zaax jienv, zaax duqv gaengh bun cuotv orqc. Benx longx haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih muonz duqv maaih qangx gapv jienv juangc jienv nyanc naaiv donx hnaangx hnamv orqc. Liuz mbuo yaac duqv maaih qangx juangc jienv laengz ngaengc waac bun doic. Gengh longx haic bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien juangc jienv laengz ngaengc waac. Ok, norm ziangh hoc hnangv a'cing duqv naaic liuz gorngv yiem naaiv haaix doix mienh dongh ninh mbuo duqv daaih naaiv wuic orqc, hnyangx hnyangx daaih, yiem 2000 juqv taux ih hnyangx 2022, nzunc nzunc daaih juqv nzunc. Hnangv naaiv nor tov cingv deix juqv doix, aeqv, tov maiv baauh, aeqv, zorqv maiv baauh, zorqv jienv lorqc nduqc liuz bouh jienv maiv baauh faaux oc. Haiz oc, yiem haaix oc? Juqv doix wuov oc, juqv doix wuov. Ok, tov, tov, tov meih. Oix zuqc ga'ndiev mingh heuc daaih ninh daaih. Cingx mbuo mv jangx fiev jienv mbuox. Ninh mbuo sung buoz wuov. Ninh mbuo sung buoz wuov haaix dongh haaix doix? Cingx aengx maaih haaix doix oc, dongh sung buoz gorngv mbuo hnyangx-hnyangx juqv nzunc orqc. Naaiv norm sai-doix maaih juqv nzunc liuz meih mbuo duqv hnyangx-hnyangx daaih, juqv nzunc duqv daaih. Tov sung, sung yie haiz lorqc. Orv, jangx duqv nyei wuov, gorx gauv mbuo caux ga'nyaam daaih oc. Bouh jienv maiv baauh wuom fai naaiv, bouh jienv maiv baauh wuom. Aengx da'nyeic doix, aengx maaih faam seng, o, faam seng, o, weic hnangv aac, horpc jienv, o, mv zeiz horpc jienv, horpc jienv auv daaih oc, o, mv zeiz horpc jienv maiv baauh daaih aqv. Mangc liuz horpc daaih, daaih oc, daaih. Ok, aengx i hmuangv oc. I hmuangv, i hmuangv, i hmuangv. Ok, daaih ndaangc somv bung, daaih ndaangc somv bung yietc doix, ok. I doix, aengx maaih, yiem haaix? Aengx maaih biei doix. 8053 บอกพี่สูให้มานี่ jangxพี่สูเนี่ย 8053 ใช่ไหม Heuc hopv jienv gu'nguaaz ga'ndiev daaih naaiv, heuc hopv maiv baauh wuom nor. Ok, aengx maaih doix haaix dauh lorqc? Haaix dauh? Sic Laa Gorx, mbuo deix lorqc, Sic Laa Gorx aac, yie haiz. Sic Laa Gorx yiem norm dorngx lorqc. Zeiz nyei haaix, Sic Laa Gorx mbuo mv baac ndunh ndunh daaih zeiz nyei fai? Nor tov cingv oc. Aa, mv zeiz ndunh ndunh daaih haac? O, mv zeiz ndunh ndunh daaih. Aengx maaih haaix dauh? Aengx maaih ndau yietc doix lorqc, mv baac wuov ninh nyei m'jangc dorn dorh jienv guaax fun mingh huov maengx, mingh heuc nyei aqv. Aengx maaih doix haaix dauh lorqc? Haa? Yie buatc mbuox hnangv mv baac mv jangx gorngv haaix dauh. Wuov, ninh mbuo mbenc nyei oc. Maaih jienv suangx deix nqungx daaih hopv maiv baac wuom hnangv lorqc. Maaih suangx nyei, siouv haic oc. Hmuangx ninh homc yaac siouv nyei. Homc liuz mv gaux ziouc se aengx zoux hnyouv an jienv lorqc. Aengx bungx buonv an jienv nyei. Gorngv jienv lorqc, siang-maaiz daaih jangv jangv mingh maaiz daaih. Orqc, jangv jangv mingh maaiz daaih. Aengx maaih liuz, wuov hnoi, Aengx maaih yietc doix dongh oix, naaiv ninh gorngv heuc cingv กรณีพิเศษ nor. Wuov ba'hnoi fin-saeng ceix yie gorngv liuz gorngv, fin-saeng gorngv, O, doix daaih nor, mv dungx mbuox ninh oc, gorngv daaih nor oix bun 12, fin-saeng jangx duqv nyei haah? O, o, wuov, dorc lai caux gauh-loz orqc, huiv li, huiv li, yie haiz. Maaih haaix nyungc lengc jeiv i doix naaic? Yie mv maaih miuv lorqc, yie caux fin-saeng gorngv, yie la'kuqv fin-saeng aac. Mbuo gorngv haaix nyungc lorqc? Fin-saeng gorngv heuc ninh gunv daaih nor, daaih taux nor, oix bun 12 nor. Yie la'kuqv nyei aqv. O, fin-saeng daaih porv mengh. Yie hnamv daaih loz ninh dorh wuov lomc zaangc nyei ga'naaiv daaih tiuv mv baac lorqc. ติดสินบน nor wuov. Ndau naaic mv haih bieqc lomc aqv. Kungx njiec ndoqv hnangv. Ok. Aengx maaih haaix doix fai dongh mbuo bun ganh bun aqv. Bun ganh bun. Cuotv liuz fin-saeng yietc doix, oix suangx nyei haaix bun suangx nyei. Yie hiuv maaih bun hiuv nor mbuo. Suangx bun. Yie kungx buatc huoc da'kuonx mienh daaih mangc gau, mbu'ziex hnyangx yaac daaih, wuov daaih. Ok. Wuov, mbuo บริการปั๊มนิ้วมือ ปั๊มลายนิ้วมือ haaix dauh mv haih fiev nzaangc nor, maaih บริการปั๊มลายนิ้วมือ njiec. Gu'nguaaz gaengh njormh daaih mv duqv nor. Mbeih nyungc njang hnoi maaih maanc bun ninh wuov เวที. Ok. Haaix norm dieh dongh wuov mv haih fiev mbuox nor, oix mborqv mbu'ndongx yie nor, dangh sung buoz liuz mbuox wuov dauh sieqv oc. Kat wuov oc. Liuz ninh mingh, ninh mingh. Ok. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei naaiv deix i doix oc, gengh zien maaih buo doix oc, maaih doix wuov ninh nyei m'jangc dorn dorh jienv guaax kun yiem huaav, hnangv nor nor hitv deix maaih maanc. Hnangv nor nor lengc jeiv nyei yiem naaiv deix i doix, mv oix mbuox oc naaiv da'kuan mienh oc, naaiv da'kuan mienh. La'bienh mienh. La'bienh mienh mv oix mbuox oc, la'bienh mienh. Mv oix mbuox oc, naaiv gauv jiem oc. Mv oix mbuox naaiv nyei gorx. Maiv longc mbuox gaax. Aengx maaih doix wuov daaih mv baac daaih mv duqv daaih naaiv wuov dauh mv baac daaih la'bienh mienh. La'bienh mienh. Mv dungx mbuox gorngv heuc Su Jiem. Mv dungx mbuox heuc Su Jiem. Mv dungx mbuox mienh. Nyei gorx, nyei gorx, maiv dungx mbuox, maiv dungx mbuox. Hnangv nor nor, gengh longx horpc benx nyungc zeiv dongh ninh mbuo gengh maaih naaiv norm wuic daaih liuz, maaih hnyouv oix taux jienv bieqc naaiv norm wuic daaih duqv buang doic, duqv hoqc hiuv ceix hmuangv doic oc. Naaiv mv doix yaac da'kuan mienh oc. Liuz mv doix naaiv Hueic Lih nyei mienh, mv baac ba'hnoi yie caux fin-saeng gorngv waac liuz, fin-saeng gorngv zoux zingh ginx yiem wuov dienx taaih wuov oc, liuz ninh benx kuv auv, longx haic nyei auv, longx haic nyei zeiv. Hnangv nor nor wuov, yietc zinh fin-saeng gorngv, mv dungx mbuox oc, se gorngv ninh mbuo daaih nor, maaih 12 bun oc, maaih jienv suangx bun nyei. Hnangv nor nor lengc jeiv aengx oix cingx baac naaiv daaih. Hnangv nor nor, mbuo Diuh nzunc haaix dauh longc 12 nor, lengc jeiv mbuox ninh cingx mbuo mbuo daaih. Diuh nzunc wuic wuov. Ok. Naaiv mbuo naaic gaax ninh mbuo daaih mbu'ziex nzunc nor? Juqv nzunc. Wuov deix i doix juqv nzunc. Ninh mbuo hoqc duqv nyungc dorh daaih longc, gengh dorh daaih longc. Ok, สัมภาษณ์ nor. Hoqc duqv haaix nyungc, gaaix tengx duqv haaix nyungc yiem yie mbuo i hmuangv, yie mbuo haaix zanc maaih da'hauv doic, tengx duqv deix haaix nyungc fai? Tengx duqv yie mbuo hnamv gauh camv jiex loz. O, tengx mbuo hnamv gauh camv jiex loz. Maiv mbuo, maiv mbuo, maiv mbuo. Wuov, naaic ganh doix. Wuov, liemh zeih hnamv cuotv jang la'kuqv mi'aqv. Oix zuqc i dauh dauh. Wuov, haiz daaih liuz wuic oc, gengh tengx duqv zuqc haic nor. Se gorngv maaih wuic diuh hnoi nor aengx daaih nyei fai? Hnangv nor, haih tengx duqv zuqc nyei fai? Wuic. Tengx duqv zuqc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, gorngv maiv Tin-Hungh nor, mbuo yaac maiv norm hnoi. Se duqv daaih liuz za'gengh haiz nyei ครอบครัว haiz maaih ความสุข div jiex daaih yiem yie Tin-Hungh ziangh hoc naaic, ziex nyungc yie oix zuqc kouv, oix zuqc diev. Yie mbuo hmuangv doic yaac mv nangc horh nor. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo hmuangv doic yaac maaih horh nor nyei camv. Yaac laengz zingh fin-saeng mbuo yaac za'gengh maaih norm ndau wuov jauv bun mbuo daaih gengh haiz a'hneiv haic oc. Haaix dauh gauh oix daaih jiex? I hmuangv naaic. Maiv mbuo, maiv mbuo, maiv mbuo. Deix zuqc aapv daaih. Mv zeiz aapv orqc, daaih. Ok. Caux nqa'haav laaix doix, wuov, naaic hiuv lorqc. Ok, wuov laengz zingh orqc naaiv gauh loz ih zanc ninh nyei maa orqc, ninh maa benx อัมพฤกษ์ ndorpc liuz, bueix jienv โรงพยาบาล duqv aav lamh yietc hlaax nyieqc orqc, mbuo yietc hlaax nyieqc aqv. Mv baac orqc ninh gengh haiz zungv mv hnamv gorngv haiz daaih fai mv daaih, mv baac nqa'haav duqv maaih qangx taux naaiv daaih orqc. Laengz zingh haic Tin-Hungh dangh nqa'haav laai mbuo yaac oix daux gaux weic deix orqc maa bueix jienv wuov โรงพยาบาล nyei nor orqc. Hnangv naaiv nor, ok. Hnangv naaiv nor wuov auv hnangv haaix nor benx nyungc zeiv kuv, kuv nyungc zeiv bun meih? Mv baac laengz zingh Tin-Hungh aac, wuov auv benx nyungc zeiv คือ บางครั้ง mbuo mv nangc oix mingh โบสถ์ liuz บางครั้ง mbuo oix mingh nziaauc, แต่ว่า ninh tengx duqv mbuo, แต่ว่า ninh mv bun mbuo mingh dieh norm dorngx. Hnangv haaix heuc mbuo daaih naaiv liuz, mbuo บางครั้ง yie คิด gorngv yie maa mv longx, yie a'jangc mv duqv daaih ประมาณ i buo hnoi liuz haiz liuz fienx nyei. Fu'jueiv gorngv, Die aah, nyungc nyungc jauv naaiv mbuo mv nangc duqv mingh aqv. Maa heuc mbuo mingh, mingh maah, bun yie hitv yiemc muonz liuz nqa'haav ndorm mbuo ninh mbenc njiec naaiv mingh aqv. Mv baac se กว่าจะ cuotv jauv mv baac se 2 โมง บ่าย 2 โมง oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei. นาทีสุดท้าย oc. Daaih liuz daaih taux naaiv mv baac aengx dorngc jauv mv baac se taux naaiv daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh gorngv maaih Tin-Hungh hnamv yaac mv duqv daaih, maaih Tin-Hungh hnamv yaac mv duqv daaih norm wuic liuz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh gorngv ih zanc yietc zungv yaac fih hnangv nyei gaqv daaih mbuo yietc dauh hnangv yie nor, mv nzaeng jaax oc, naaiv mingh mv dungx nzaeng jaax. Maiv mbuo, maiv mbuo, maiv mbuo. Meih yiem fatv nor muangx jienv oc. Ok. Yie daaih zanc-zanc yiem naaiv mungv naaiv fatv, haaix zanc, haaix zanc ninh katv nor mbuox yie oc. Yie tengx ninh tov. Mangc ninh mborqv mingh, mborqv mingh. Longx, longx haic. Mbuo gorngv waac camv jangx nqaai daaih lorqc. Hnangv nor, hopv bye bye. Ok, hnangv nor norm ziangh hoc bun mbuo yietc zungv norm-norm dieh zorqv maiv baauh liuz zuei kuotv daaih. Liuz mbuo zuqc zuei buo norm kuotv oc. Se gorngv mbuo zuei i norm kuotv nor sorqv mv noic mv duqv faaux, oix zuqc bun ninh ระบายอากาศ. Ok, zuei jienv oc. Nungh gaengh hopv oc, nungh gaengh hopv oc. Jiex deix dien mbung, jiex deix dien mbung, ok. Jiex deix dien mbung, jiex deix dien mbung, bieqc mbu'ndongx, ok. Ok aqv. Wuov, orv, koi duqv hemx maiv dorngx, ok. Ok, wuov, meih dorh jienv maiv baauh faaux naaiv lorz yie maah. Ok, haaix nor mbuox baav jangx maiv baauh fai? O, baav hopv tengx aqv. Aa yaa, ok. Sorqv ndaangc oc. Sorqv ndaangc, sorqv ndaangc. Sorqv ndaangc maaih duqv gaengh gunc, duqv gaengh, duqv gaengh. Wuov mbuo maiv nangc duqv, mbuo daaih wuic zanc-zanc buatc fin-saeng, mv baac maiv nangc duqv buatc fin-saeng nyaam. Oix mangc fin-saeng nyaam nyei fai? Oix buatc fin-saeng nyaam nyei haah? Hnangv nor fai puo, fai puo. Fin-saeng aac, bouh jienv maiv baauh dorh jienv fin-saeng nyaam faaux naaiv oc. Kungx buatc fin-saeng faaux gu'nguaaic wuov เวที hnangv, mv buatc jiex fin-saeng nyaam. Hnamv daaih mv zeiz mbuo ganh hnangv orqc, yiem wuov mangc duqv dienx taaih, ninh mbuo mv baac oix buatc deix orqc fin-saeng nyaam naaic se yiem haaix lorqc orqc. Ok. Tov yiem naaiv oc. Ok. Aengx wuov, mbuo nyei wuov haengh douh wuov. Aengx maaih haengh douh. Tov yietc jienv fin-saeng dorh jienv meih tim fin-saeng faaux naaiv oc. Maiv mbuo, maiv mbuo, yie. Ok. Ok. ตีโค้งตีเตียน โอเค Ok, fih hnangv nyei, mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei oc. โค้งตีเตียน bieqc nangc, ok. Mbuo yaac fih hnangv nyei, zungv bouh jienv maiv baac souv jiez sin oc, souv jiez sin, souv jiez sin. Liuz, i dauh huin hmien mingh lorz jienv jaax. Huin hmien mingh lorz jienv jaax. Huin hmien mingh mangc jienv, mv duqv gaengh hopv, mv duqv gaengh hopv oc, huin hmien mangc jienv. Bungx m'zing mangc m'zing ndaangc. Mangc gaax maaih m'zing nqaiv nyei fai. Bungx m'zing mangc jienv m'zing. Oix mbuox hnyungv bun nqox mbuox ndaangc. Nqox oix maaih hnyungv mbuox meih auv, bun meih mbuox meih auv ndaangc orqc. Tov haengh douh zoux nyungc zeiv oix mbuox haaix nyungc meih tim dorh oc. Laengz zingh meih tim tengx yie camv, yie hnamv meih. Wuov, yie mbuo gorngv, ญี่ปุ่น waac gorngv yie hnamv meih naaic nor gorngv ndaaux nyei. O, ญี่ปุ่น waac yie hnamv meih gorngv ndaaux nyei. Mv deix hnangv, mv deix oc. Gorngv ญี่ปุ่น waac nor, la'kuqv mi'aqv. Meih nyungc gorngv mienh waac duqv nyei. Gorngv mienh waac gauh yaauc. Yie hnamv meih. Mbuo, mbuo, meih tim dorh nyei oix mbuox nyungc fin-saeng. 達郎さん、愛しています。 愛しています。 Meih mbuo, meih mbuo, meih bun dorc mbuox ndaangc fai bun fin-saeng mbuox ndaangc lorqc. Maaih norm maaih yaac lorqc. Mbuo souv lauh deix oc, bou lauh deix oc. Fin-saeng oix mbuox nyungc fin-saeng nyaam oc. Mangc jienv m'zing. Sin-zinh loh. Lungh ndiev gaam jiex nyei dorngh yaac maiv ndongc meih. Meih mbuo, meih mbuo. Lungh ndiev ziepc zuoqv nyei auv yaac bun yie nor yaac mv ndongc meih. Hnangv nor meih benx yie juangc maengc juangc jauv nyei kuv doic, mbuo oix juangc jienv borngz mingh taux mbuo nyei setv mueiz hnoi. Meih mbuo, nyaam oix gorngv hnyouv mbuox diqv dien fin-saeng fai? Maiv gorngv, maiv nyungc gorngv, maiv nyungc njaaux oc, gorngv I love you naaic duqv. Gorngv aqv, gorngv yietc joux maah. Ninh mbuo oix haiz fin-saeng nyaam nyei qiex, mv haiz jiex fin-saeng nyaam qiex oc. Kungx buatc hmien aqv. Yie hnamv meih yietc liuz yietc seix taux guei seix. Aamen. Ok. Liemh ndopv. Oix mbuox nyungc. Mv gaengh paanx. Mv gaengh paanx. Oix mbuox nyungc laaix. Nanv jienv maaiz. Yie oix bun ninh mbuo mangc, ziux jienv mangc. Mbuox ninh yietc zeix daaih gorngv yietc duqv zeix oc. Mbuox ninh mv baac mv duqv mbuox yie mbuo lorqc. Mv baac laengz zingh ninh, duqv ninh หนุนใจทุกเรื่อง บางครั้งท้อ Qam jienv ninh, qam dangh yie tengx bouh jienv mv baac. Qam dangh ninh, qam dangh ninh, qam dangh ninh, da'laaih bouh bouh qam jienv ninh oc. Ih jieqv qam duqv lorqc, mv benx nyungc oc. Ok. บางครั้งท้อมาก Mbaix ndorm mbuox bun ninh mbuo. Gorngv bun mienh naaic maaih คำหนุนใจอะไรที่เข้มแข็ง ทุกอย่างที่ mbuo ผ่าน naaic daaih zuqc maaih i dauh bieqc hnyouv jaaix daaih ผ่าน duqv. Mv baac laengz zingh nyei, ih hnoi daaih taux naaiv mv baac ก็ภูมิใจที่สุดแล้ว mv baac naaiv mingh aengx hnamv ninh gauh camv duqv mingh. Aamen. Mbaix ndorm mbuox bun oc. Ok, bun oix longc wuov dauh daaih nzuonx hnangv nor aqv. Ok, da'laaix mbuox hnyouv dangv dangv nyei ga'loz fai? Laengz zingh nyei orqc, dongh ninh se mbuo duqv ginv ninh daaih taux mbuo yietc yiem jienv bun gorngv mbuo buangh taux ziex nyungc nyei mv baac se domh nzoih diev orqc. Ninh yaac diev mbuo, mbuo yaac zuqc diev ninh orqc. Naaiv se yietc nyungc nyei dongh mbuo nyei hmuangv doic buangh jaax se mv zeiz gorngv yie ganh longx hnangv, mv zeiz orqc, ninh baac yietc maaih buonc nyei taux jienv mbuo orqc. Naaiv se yie baac laengz ngaengc waac gorngv taux ninh gorngv yie naaiv mingh mbuo yaac zuqc hnamv ninh gauh camv jienv baac liuz mbuo yaac zuqc juangc jienv, yaac zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jienv baac hnoi jiex hnoi nyei orqc. Ok, mbuo mbuo nyungc gueix nauz cuotv deix mbuox, ninh zinh zinh nor deix mbuox, maaih hnyouv mbuox gueix nauz fai? Mv gunv ndongc haaix kouv mbuo yaac lomh nzoih dongh hnyouv maiv duqv mienh, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo goux jienv mbuo nyei fu'jueiv se nor se Tin-Hungh nyei hnamv, ih hnamv mingh hnamv jienv meih camv mingh. Aamen. Meih mbuo laengz zingh gueix nauz hnyouv mbuox gorn seng fai? Mbuo sin daaih laengz Tin-Hungh dorh mbuo daaih buangh doic. La'naaiv cai doix wuic mbuo cingx daaih duqv buangh jaax, cingx daaih mbuo lorz daaih hnamv jaax hnamv doic, mbuo daaih nyangv naaiv jiez sin mbuo daaih guangc zuiz bun guangc zuiz bun meih mbuo yie liuz, ba'korng jienv jaax taux jiex seix maah. Aamen. Zungv oc. Gueix nauz camv dangh camv jienv nyei fai? Ok. Oc, ninh gengh benx nyei qaqv oc, bun taux ninh. Nqa'haav laai, haih gorngv yie njaaux jienv nyaah mv duqv gamh nziex. Mangc jienv ga'jiem nyei mienh, mangc jienv gorx mienh, maaih hnyouv gorngv mbuox ga'jiem. A'hneiv haic duqv wuov ninh zoux nqox nor. Ok. Laengz zingh oc, duqv meih benx hnangv nor. Yie tengx nanv jienv maiv baac. Yie naaiv mingh mbuo duqv ndau wuov laengz ngaengc waac mbuo hnamv faaux jienv mingh oc. Hnamv camv jienv mingh. Gorqv camv jienv nyaah maah, hnangv nyei naaiv. O, naaiv hnangv. Ok. Hnangv nor, gorx gauv ni oix mbuox nyungc nyaam. Daaih laengz zingh, dorng nyei jaa caux ninh deix zanc, yiem mangc nyei mborqv jiex ninh nzuqc, yie gengh laengz zingh. Yiem mv hlen jiex ninh nzuqc. Maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv oc. Ok. Oix zuqc zuotc mv nyungc oc. Wuov lai jiem aqv, oix zuqc zuotc gaav jiem nyei nyungc oc. Yie mbuo naaiv laengz zingh oc, naaiv laengz zingh. Hnangv nor mbuo tov zuiz maiv ziangh hoc haih naaic duqv dauh dauh maaih qangx oc, hnamv daaih maaih dongh haaix nyei qangx bun mbuo oix naaic mbuo nyei mv baac maiv qangx maiv ziangh hoc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh nor mbuo. O, yie bun hnoi gorngv yaac mv zeiz. Laengz zingh oc. Hnangv nor bun 1 นาที mbuo i hmuangv huin mienh mingh lorz jaax, mv haih naaic dauh dauh mv baac tov mbuo i hmuangv huin mienh mingh lorz jaax. Huin mienh mingh lorz jaax. Huin mienh mingh lorz jaax, tov longc naaiv norm ziangh hoc maaih hnyouv oix mbuox auv, mbuox auv oix maaih hnyouv mbuox nqox, mbuox, longc norm ziangh hoc mbuox. Oix tov zuiz fai oix mbuox gorngv yie hnamv meih. Longc naaiv norm ziangh hoc bun mbuo yiem hnyouv gorngv cuotv daaih. Gorngv cuotv daaih yiem mbuo nyei hnyouv bun doic. Ok, oc. Oix tov zuiz fai oix laengz zingh oc, longc norm qangx mbuox mbuo nyei auv oc, benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Mv dungx nyaiv, gunv nanv jienv buoz, mv dungx nyaiv, oix qam yaac qam, mv benx nyungc oc. Wuov fin-saeng mv hemx oc, hnangv naaiv nor. Gunv bun mbuo qangx oc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv nor mbuo gorngv jangx nyei, jangx nqaai haic nor, i bun i dauh oc, hopv maah oc, hopv maah baac wuom, maaih maanc zorqv oc, oc. Maaih maanc zorqv oc, maaih maanc hopv. Manc-manc hopv, mv dungx gaengh huaang, mv dungx gaengh huaang. Ih muonz mbuo maiv hnyouv aqv oc, manc-manc hopv. Zanc cing fin-saeng meih hopv ndoic siepv hopv nzengc aqv. Jangx gaax. Manc-manc hopv, manc-manc hopv, manc-manc hopv. Dorh giev meih nduqc dauh mv baac hopv duqv nyei lorqc. Lorqc sux yie mv baac hopv duqv nyei lorqc. Orv, bouh jienv biauv, o, longx haic. Ok. Manc-manc hopv oc, manc-manc hopv. Hopv taux nzengc, hopv taux nzengc. Meih nyei zingh nyeic ni? Ok, zueiz duqv oc, zueiz duqv, laengz zingh camv oc, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Ok. Ok, wuonx deix buo doix mbuo maaih zingh nyeic. Ok, mbenc nyungc lorqc, gunv zorqv haaix norm cunv daaih longc haaix norm oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Benx zingh nyeic dongh wuov fin-saeng laengz oc bun oc. Yietc doix oc, yietc doix yietc norm oc. Laengz zingh oc. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv nor aengx mbaix buo bun ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv maaih qangx maaih nyei ziangh hoc, bun cunv duqv yie maaih saaix jatv nyei. Ok, เวลาที่รอคอย taux loh. Ok, nor norm ziangh hoc mbuo oix muangx lengc jeiv nzung oc. Nor juix norm ziangh hoc bun Hueiv Maiv Kuonx jiu-baang doic oc. Ok, ninh mbuo jaa-singx gaengh nzoih mingh zorqv jienv dienx taaih nzung oc. Hnangv naaiv nor, maaih haaix dauh lengc jeiv nyei dongh nor mbuo ndaangc, haaix dauh dongh naaiv fiev mbuox wuov oc, oix mborqv mbu'ndongx yiem mbuo oc, sung buoz liuz dangh mbuox yie mbuo fai jaauv yie mbuo, yie mbuo heuc wuov Cat mingh tengx bun mbuo mborqv mbu'ndongx yiem oc. Ok. Wuov, พระเอก gorn gorx maaih lengc jeiv nzung nyei fai oc? Maaih oc. Maaih dauh faaux daaih oix gorngv deix taux oc, i hmuangv nyei weic naaiv duqv njaaux taux meih mbuo fai? Faaux maah! Dorh jienv cai-doix faaux nor, yie mbuo bun yietc kuaaiv suangx. Ok, maaih haaix dauh lengc jeiv nyei oix faaux daaih gorngv deix zingh ginx fai dongh mbuo duqv daaih cai-doix wuic maaih nyungc duqv tengx deix mbuo fai orqc? Tengx deix mbuo, ceix deix mbuo, dongh mbuo maaih qangx daaih naaiv nyei maaih nyei fai? Nyanc gaengh nzengc nor, manc-manc nyanc jienv mingh oc. Oix nyanc maiv baac orv yaac manc-manc gueix nyanc duqv nyei oc. Maiv nyungc mbuo aengx dorh ninh nyiemc dangh gem maaih zuov dangh nzung. Maaih nyungc gem faaux taux borqv nyungc aqv lorqc. Faaux taux borqv nyungc aqv. Borqv 3 fai borqv 4? Borqv 4 nyei aqv. Ok, borqv 4 aqv. Wuov borqv 5 nyei janx-kuv yiem. Oix yietc norm game, mbuo maaih kuaaiv sorngx oix bun, maaih kuaaiv sorngx oix bun maaiz daaih. Maaiz daaih liuz aeqv, oc, daaih zuqc siou, siou jienv yietc kuaaiv bun ninh mbuo, maaih yietc doix oc. Yie hnoi ninh mbuo bun haiv. Ok, maaih yietc kuaaiv sorngx oix bun mbuo, mv baac mv hiuv duqv haaix nor zoux, haaix nor oix zuqc lorz, lorz doix daaih, faaux daaih seix se nyeic. Ok, haaix dauh dorng jaa yiem 5 hnyangx njiec ga'ndiev maengx, maaih nyei fai? 5 hnyangx njiec ga'ndiev maengx sung mbuo oc. Dongh gaan nyei oc, maaih yietc doix siang nyei. Aengx 6 hnyangx njiec daaih, 6 hnyangx njiec daaih. 6 hnyangx njiec, sie, laaix mbuo แต่งงาน mbuo jiex hnyangx aqv. 5 hnyangx, 5 hnyangx, ok, yietc doix i doix. Yonaa mbuo jiex hnyangx aqv. 6 hnyangx, ok. Ok. Wuov, tov wuov, Cat mbuo yietc doix oc. Cat mbuo yietc doix, Pan mbuo kaux lekv caux jienv พยาบาล nyungc lorqc, youc nyungc lorqc, youc Mbun mbuo, caux jienv Dutv mbuo, tov cing oc. Oix mangc ninh mbuo mienh lunx dorng jaa daaih naaic ninh mbuo gengh henv haic nyungc nor. Mangc gaax ninh mbuo oix daaih saaix se nyeic bun meih mbuo mangc mbaih mbuo bun ninh mbuo. Hietv deix, hietv deix, hietv deix, deix, hietv deix. Duqv naaic, duqv naaic. Ok. Gaengh hnamv gaengh cuotv daaih ndaauh, daaih ndaauh, hnamv gaengh cuotv dorh faaux daaih ndaauh liuz maiv maanc, oix zoux nyungc maiv maanc. Ok, mangc wuov bung, mangc wuov bung, mangc wuov bung. Ok, jiex duqv jienv. Ok. Ok. โอ้โห หนุ่มๆ สาวๆ ทั้งนั้น โอเค Oix สัมภาษณ์ ninh fai? Mv zuqc สัมภาษณ์ ninh gorngv ninh mbuo oix โชว์พลัง aqv. Ok, duqv nyei, maiv ปัญหา. Zeiz nyei. Mbuo mangc gaax, haaix dauh nyei nqox henv. Mangc gaax ninh mbuo haaix dauh hopv ninh mbuo auv hopv duqv lauh jiex. Ok. Mv dauh naaiv hnoi-hnoi yopv ngorc dauh huv. แข็งแรง mangc gaax gaamv. O, ndongc maux nyei. Mv dauh naaiv zoux hnyouv gong lorqc. Computer. O, buoz yaac maux. Computer nongc nongc nangc nongc jaqv. Mv dauh ninh mangc gaax. O, naaiv แข็งแรง hoz, ndiqv born fungx ga'naaiv bouh gorngx. Mv dauh ninh, mv dauh mv baac ประธานบริษัท ประธานบริษัท. O, maux daaih. Mv hiuv duqv mangc gaax, ประธานบริษัท. Grab Food. Flat, o, flat, flat. Computer. Mor dauh huv. Mangc gaax, haaix dauh gauh henv jiex, horpc jienv auv gauh lauh jiex, duqv maiv suangx. Zic maiv zic mv hiuv lorqc. Mbun, yaac ยอมแพ้นะ ยอมแพ้ ninh mv deix nyei naaic, nzuonx auv nzuonx biauv mingh nor, ih muonz auv mingh wuov norm jangx aqv oc. Ok, พร้อมหรือยัง? Duqv aqv, heuc mv dungx uix auv junc haic ni. Binc oc. Heuc uix zoux uix zoux deix. Meih maiv caux ninh mbuo แข่ง fai? แข่ง lorqc. Meih mv hiuv duqv meih dorc naaic hniev, haaix hniev meih mv hiuv. Yie jaaix duqv mun daic haic nyei. Ok. Yie, ok. Oix haaix nor hopv yaac duqv ตามใจ, mv dungx bun auv. Laaix jiem, laaix jiem oc. La'kuqv mingh. Cingx. Gorngv mingh. Fin. Saan Fin, Fin Faeng. Da'naaiv, da'naaiv. Somx naaiv naaiv, yie zungv jangx duqv meih mv baac meih gorngv yie jangx duqv meih. Jangx meih mv gorngv, yie mbuo mv heuc faaux. Faaux, faaux, faaux. Wuov, naaiv auv lunh, naaiv new gen. Wuov, mv jiex naaiv ninh mbuo gorngv. Gorngv meih faaux, noic faaux nor, พี่เจษ gorngv oix heuc jienv พี่ดา faaux. Wuov, Yonaa ninh gorngv, hnangv wuov, Saan Fin faaux nor hungh hec, OK, mv dungx heuc พี่เนียน พี่เนียน maaih โรคหัวใจ. Nduqc gaengh, nduqc gaengh, OK. Mv baac nyungc daaih longc รุ่นเล็ก new gen ก่อน gen 2 daaih mbuo maanc faaux, longc gen แรกก่อน, longc norm gen ndaangc nor. Liuz dangh wuov gen wuov norm gen maanc faaux. OK, พร้อม จับเวลา หนึ่ง Oix haaix nor horv yietc duqv. Gorngv, oix gorngv mv nangc สะดวก fai haaix nor, oix haaix nor horv yietc duqv. พร้อม aqv. เคลียร์ Naaiv yiem Naaiv aqv. ขอเสียงจังหวัดน่านหน่อย นี่จังหวัดอะไรเอ่ย พะเยา พะเยา ขอเสียงจังหวัดเชียงรายหน่อย เสียงเชียงใหม่ เชียงใหม่กับเชียงใหม่ ขอเสียงเชียงใหม่หน่อย โอ้ เย้ โอเค พร้อม หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเค Mangc gaax, auv. Duqv nyei auv. Mangc gaax. Auv, auv, auv. Meih nyungc aqv, mangc jaax เวลา. Wuov, zueiz jienv. Hnangv nor hopv seix ndaangc naaiv, seix ndaangc. Naaiv seix hnangv. Bung jienv aqv, bung jienv aqv. Seix mangc ndaangc. Seix mangc ndaangc. Nzunc mbuo gengh longc aqv. Gengh longc aqv. OK. OK, พร้อม สอง หนึ่ง สอง สาม OK. เอา เชียร์หน่อยเร็ว เร็ว Wuov, ninh mbuo henv nyei lorqc, hnamv daaih yietc norm ziangh hoc mbuo zueiz jienv cuotv ndaangc maah. Mv baac gengh buatc yietc koiv sorngx, mv baac buatc nor gengh diev duqv kouv nyei. Mangc gaax, auv, mbuo m'jangc dorn nyei ฆ่าได้ หยามไม่ได้ โอ้ ฆ่าได้ หยามไม่ได้ โอ้ ฆ่าได้ หยามไม่ได้ โอ้ Meih bung ndaangc naaiv nzuonx biauv nor meih kaeqv hnyouv norm jangx oc. Mangc gaax laai, laai hnangv horpc kuh waac dorn nor. Mbuo naaic, se suqv nyei aqv. Suqv daaih, mbuo suqv nyei aqv. Suqv daaih, suqv daaih. Suqv daaih. Duqv naaic. Nyanc nyanc nyei. O eix, o eix, nduov daaih gu'nguaaic-sieqv jauv maah. O eix, njaaux meih loh, njaaux. OK aqv, OK, bungx njiec duqv, bungx njiec duqv. หาผู้ชนะไม่ได้ หาผู้ชนะไม่ได้ ขอ OK. Zorqv zuqc daaih. Zorqv zuqc daaih. Mv deix, OK. เปลี่ยน aengx yietc วิธี gorngv liuz aqv. Mv nzunc nor lorz duqv hingh jangx. Haaix dauh gorngv mbuox hnamv auv duqv, bun auv mbuox nqox fai bun nqox mbuox auv lorh. Auv yaac mbuox nqox, nqox. Mv baac OK, bun mbuo i dauh เลือก haaix dauh baaux ยิงฉุบ, bun mbuo i dauh baaux ยิงฉุบ. Gorngv m'sieqv dorn hingh nor, bun m'sieqv dorn bun nqox mbuox auv. Mv baac gorngv m'sieqv dorn suei nor, m'sieqv dorn zuqc mbuox nqox. OK, fair nyei haah. OK, baaux ยิงฉุบ. บุญเป็นตัวแทนทั้งหมดโอ้ ตัวแทนทั้งหมดนะ เป่ายิงฉุบ ยิงฉุบ เย้ Sieqv dorn ninh zuqc mbuox nqox. Sieqv dorn ninh zuqc mbuox nqox. Ok. เริ่มจากทางนี้ Mbuox haaix dauh mbuox nqox duqv ndaauv jiex, mbuox hnamv duqv ndaauv jiex. Gaam naaic dangh mbuo zorqv mv nangc duqv gorngv ndongc haaix gaam orqc. Mbuo ndaauv naaic, mbuo muonz mv duqv njormh aqv lorqc. Dangh mbuo laaix guai zuangx gorngv waac ngaih dingh. Mv zeiz lorqc, mv zeiz nor lorqc. Mbuo gorngv, yie hnamv meih. Nqa'haav dauh gauh ndaauv jiex nyei aqv. Ok, bieqc hnyouv haic. Mv zeiz gorngv ziangh muonz zueiz nyei nor gorngv waac lorqc. Ok, พร้อม นาฬิกา จับเวลา zorqv ziangh hoc, ziangh hoc yie haiz biauv. Ok, nauz, yietc jauv liuz haaix dauh dingh liuz, haaix dauh ga'haax lai. Ok, yietc jauv, gorngv yietc jauv nor, ok aqv. Yietc, i, mangc jienv hmien, mangc jienv hmien, mangc jienv hmien, mangc jienv hmien. Yie hnamv meih. Yietc, i, buo. Wuov doic, naaiv seix hnangv, naaiv seix, naaiv seix, doic, seix hnangv, seix hnangv gengh longx aqv. A'jang maaih qaqv duqv bungx cuotv nzengc mi'aqv. Ok, nor yietc nzunc mangc auv. One, two, three. Mv doic, mv doic. เอกฉันท์ เอกฉันท์ เอ้ย Mv gaengh seix loh, daaih ninh mbuo daic i mbuo loh. Longc ziepc zien aqv. Daaih, haaix? Hoic nduqc naaiv gaux, daaih ninh mbuo biei, wuov daaih ninh mbuo biei ndau qiex jiez daaih lorqc. Maiv dorngx zunv aqv orqc, hnangv naaic nor. Ok, mbaih mbuo mbuo dangh ninh mbuo doix oc. กระจายพรค่ะ Ok, ตะเกียบ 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 Ok, hnangv nor cingv jiex oc. Ok, nzung mbenc jangx fai? Jangx aqv. Ok, nor mbuo muangx diuh nzung aqv. Gen 2 zuov jienv oc, Gen 2 oc. Mv baac Gen, fin-saeng mbuo Gen naaic Gen nyungc lorqc. Gen, Gen naaic. Ok, seix, dorh โทรศัพท์ daaih seix ga'nzung oc. Nduov, laengz zingh Tin-Hungh oc, zorqv yie mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn bun taux mbuo yietc zungv oc. Nduov, yie nor se maaih deix duqv hiuv camv oc, mv baac se nziex maaih deix daaih siang mv gaengh hiuv. Yie se nduov Leiz Wuonh En, fu'jueiv mbuox heuc nduov nyei Sen Buv, yiem Janx-Lauv Hueix Maiv Kuoqv laangz. Yie mbuo yietc zungv yiem Hueix Maiv Kuoqv laangz. Nyei naaiv se nyei auv, hnamv jiex nyei auv. Ninh nyei mbuox heuc Lai Yunh, Leiz Yunh fih hnangv nyei oc. Mv baac ninh yiem ganh norm saengv, ninh yiem wuov Ndau wuov wuov jiex Mungv Sing, Mungv Sing Saengv, ndau wuov bun dorn mbuo แนะนำตัว แนะนำตัว. Za'gengh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie mbuo heuc Dorn Bouv. Yie sieqv dorn heuc Nyingv Guangv oc. Naaiv ninh gorngv nzengc ninh se yiem Nqanh Bung mienh, mv baac daaih dorng jaa caux yiem yie mbuo Hueic Muoqv Kueic jiu-baang, Hueic Muoqv Kueic jiu-baang sieqv dorn oc. Laengz zingh Tin-Hungh jiez gorn se ndau wuov haiz a'hneiv haic yaac laengz zingh haic ndau wuov fin-saeng, fin-saeng ninh jeiv ninh duqv liemh norm cai-doix wuic daaih, aengx yietc zungv caux ninh nyei gong-mienh duqv mbenc naaiv cai-doix wuic. Yie mbuo nor se mv duqv hnangv jangx wuov deix buo doix yiem gorn daaih oc. Yie mbuo se mv gaengh duqv dorng jaa gorn ndaangc wuov deix i norm oc. 2006 caux 2000 nduoh wuov yie mbuo duqv piatv, mv baac yiem 2012 yie mbuo i hmuangv duqv dorng, yie mbuo i hmuangv dorng jaa 2010 liuz 2012 yie mbuo baaix jienv daaih yie mbuo mv baac mv dingh oc. Ndorm wuov la'jiem fin-saeng gorngv ndau wuov ninh zipv mv zuqc gorn haaix dauh mv kangx nyei norm nor sung buo duqv 12 sung siepv gorx yie mbuo. Mv baac wuov mv duqv jiez gorn wuov deix i norm oc. Ndau naaiv laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov oix laengz zingh taux fin-saeng mbuo mbenc daaih za'gengh tengx duqv mbuo camv haic. Norm wuic naaiv mbuo daaih liuz mbuo za'gengh aengx mbuo nyei hnamv aengx gauh maaih mueix, bun mbuo i hmuangv aengx ndau wuov laanh hnamv laanh gauh camv oc. Se gorngv mv maaih fin-saeng mbuo mbenc norm wuic daaih njaaux nor, yie mbuo mv duqv gorngv yie mbuo i hmuangv dorng jaa longc duqv taux ih zanc nyei fai oc. Liuz nor, yie hiuv duqv gorngv maaih fin-saeng mbuo njaaux daaih liuz, yie mbuo cingx daaih i hmuangv dorng daaih longc daaih ndau wuov duqv 12 oc, 11 hnyangx lengh oc. Yie mbuo dorng jaa 2010, yie mbuo duqv 10 lengh, dorng jienv jaa duqv 10 lengh hnyangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh maaih fin-saeng mbuo mbenc norm wuic daaih njaaux jienv mbuo daaih liuz mbuo haih duqv zipv liuz mbuo i hmuangv gunv nzunc baav ndau wuov yie yaac maaih zoux gorngv seix ndau wuov ninh seix kemx ninh seix nyei, mv baac ninh za'gengh hnamv haic yie, liuz ninh aengx guangc zuiz bun yie, liuz aengx ndau wuov ninh aengx ndau wuov aengx hnamv mbuo, hnamv mbuo mv goiv yienc. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh naaiv weic zuqc hnamv mbuo, ninh haih hnamv mbuo se weic mbuo hmuangv duqv daaih naaiv hoqc liuz, fin-saeng njaaux liuz, mbuo cingx daaih aengx ndau wuov mv haih bungx ndortv, mv haih bungx ndortv mbuo i hmuangv. Gunv ndongc haaix mbuo buangh mbuo sangx hnangv jangx dauh gorx ga'naaiv mbuo buangh sic camv nyei i hmuangv gu'nyuoz, mv baac mbuo i hmuangv mbuo aengx ndau wuov longc Tin-Hungh, longc Tin-Hungh hnamv dorh mbuo liuz nor mbuo aengx ndau wuov haih hnamv laanh camv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv wuov ndorm wuov, ndorm hnoi, fin-saeng gorngv ndau wuov maaih deix nziex caux deix hnangv mv duqv daaih norm wuic, gorngv zuqc yie mbuo mi'aqv. Jiex daaih yiem biauv yie mbuo, yie duqv nzunc nor yie ndau wuov dau ninh seix diqv dien mingh. Ninh gorngv mbuox yie, mv nzunc wuic nor meih mingh maiv gaengh mingh oc. Lorz haaix dauh caux meih mingh duqv nyei. Mv baac ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh mbuo hiuv fai ninh setv mueiz ninh gorngv haiv yie hnangv ninh hnyouv gu'nyuoz ninh hnamv yie nyei caux yie daaih nyei oc. Naaiv za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz nor ndau wuov yaac laengz zingh jangx wuov gaengh dorngx laengz zingh fin-saeng mbuo mbenc gong nyei mienh. Yie mbuo se maiv haaix nyungc duqv zipv yiem fin-saeng mbuo njaaux daaih camv nyei, mv baac ndau wuov maiv hiuv dapv zieqc bun fin-saeng mbuo. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo yietc zungv gorngv yiem Meiv Guoqv nyei gong-mienh, yiem Janx-Taiv deic oc, la'jiem fin-saeng mbuo ziex dauh mbenc norm cai-doix wuic nyei gong-mienh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh, bun mbuo zipv Tin-Hungh fuqv camv jienv jiex, camv jiex oc. Nor laengz zingh haic Tin-Hungh mbuo daaih liuz norm wuic bun mbuo nzuonx mingh aengx gauh hnamv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox camv faaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jangx taux wuov fin-saeng njaaux nyei waac maiv la'kuqv. Ndau wuov fin-saeng gorngv, hnoi-hmuangx fin-saeng gorngv heuc fin-saeng njaaux zuqc haaix nyungc nor, mv dungx zoux se cuotv laic ndau wuov coqv jaax oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh fin-saeng ndau wuov gorngv heuc mv dungx longc se cuotv coqv hnangv, mv baac yie mbuo i hmuangv maaih za'eix. Fin-saeng yie njaaux zuqc nor, yie mbuo fin-saeng mv gorngv wuov zaux cuotv, cing-mborqc aqv, gorngv dorngc mingh. Cing-mborqc, yie mbuo longc cing-mborqc coqv jaax. Ndau wuov fin-saeng gorngv, ndau wuov fin-saeng gorngv, ndau wuov njaaux taux wuov dorh auv, dorh auv mv faaux taux wuov mbuo kaux pai wuov oc. Dorc ninh mv faaux, mv gaengh taux guaix mangc wuov Laawaa, wuov Laawaa mbeux njiec wuov. Biaux mbuo faaux dorngx ndaangc, biaux jienv auv faaux dorngx ndaangc, auv ndaamv-jiex bungx mbongx ndiev. Ninh bungx zaux cing-borqc daaih ndau wuov mbuox yie. Laengz zingh Tin-Hungh, fin-saeng mv bun buoz-sen-cuotv, mv bun longc buoz-sen-cuotv, mv bun longc wuov cing-borqc. Liuz nqa'haav yie ziouc mv nzunc taux yie, taux yie, taux yie ndau wuov laengz zingh wuov jomc-bieqc fin-saeng oc, cingx gorngv taux auv oix zuqc kengx fu'jueiv bun haih zong duqv fu'jueiv yaac. Yie ziouc bungx nyei cing-borqc mingh. Meih la'kuqv meih mv kengx, mv kengx wuov fu'jueiv bun. Meih maiv kengx fu'jueiv bun. Yie ziouc longc ndau wuov cing-borqc, cing-borqc mbuox ninh. Naaiv mbuo mbuox deix doic mv baac naaiv se gorngv jatv deix mv baac za'gengh laengz zingh haic fin-saeng mbuo. Mbuo hnangv nor mbuox deix doic liuz mv nzunc mbuo nzuonx mingh mbuo zorc mbuo i hmuangv gu'nyuoz, zorc mbuo i hmuangv gu'nyuoz dongh haaix norm dorngx meih zoux daaih hlang deix, yie zoux daaih aiv deix, fai yie zoux daaih hlang deix, meih zoux daaih aiv deix, mbuo aengx tiuv manc-manc hoqc fih mbaengc mingh oc. Hnangv naaic laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz gorngv taux ndau wuov i hmuangv hnamv nyei jauv nor, yie oix gorngv mbuox ninh gorngv taux ih zanc yie mv baac hnamv ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yie aengx hnamv taux yietc seix. Hnangv aav dangh yie mbuo baamz mv diuh nzung, ndau wuov da'faam wuov ginc gorngv, se gorngv yie maaih qangx aengx haih nzuonx mingh ginv nzunc, yie corc aengx ginv meih nduqc dauh hnangv oc. Ndau wuov diuh nzung se benx wuov Meiv-Guoqv mienh nyei nzung oc. Ndau wuov Yauh Sing fin-saeng mbenc cuotv daaih nyei nzung. Nor yie mbuo tov dorh ninh nzung daaih baaux yiem naaiv cai-doix wuic oc. Ninh gorngv, nzung mbuox gorngv, Tin-Hungh zeix meih daaih bun yie oc. Liuz nor, mv baac yie mbuo longc naaiv music se wuov norm fin-saeng zoux daaih, tov longc ninh nyei music baaux. Qiex se benx muangx mv baac tov mbuo zungv muangx ninh eix leiz gengh longx haic. Ninh nyei eix leiz gorngv taux mbuo longx haic bun mbuo. Yie mbuo se eix baac qiex benx muangx mv baac tov mbuo muangx eix leiz oc, mv zuqc muangx qiex. Tin-Hungh zeix baamh mienh zeix Aa^ndam caux Haawaa, bun ninh mbuo duqv gapv zunv nyei doic. Ninh zeix meih daaih bun yie, ninh zeix yie daaih bun meih. Ninh mbuo ninh zeix jaax ninh liepc jaax. Yie meih laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doix, hnangv meih za'gengh haih duqv caux meih dorng jaax. Zoux nyei gaengh gengh longx haic, yie nyei hnyouv ziangh ziangh liuz, yie cingx daaih laengz hnamv meih ganh nduqc dauh. Ceix fuqv bun yie, meih daaih caux dorng jaax lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh zeix meih laengz zingh benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gaax mbuo nyei cai-doix. Dorngc yie aengx ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh, yie nyei hnyouv zungv dingc bun meih maaih yienc. Yie nyei hnamv zungv taux meih, se weic yie gengh hnamv meih, yie hnamv meih longx zoux nyei zien-zien hnangv. La'kuqv mingh jangx mbuox wuov, mbuo lanv buoz wuov fin-saeng gorx gauv caux video wuov, mui wuov, yiem naaiv deix duqv nanv buoz, yie bun mbuo nor, yie muangx nanv, nanv buoz, nanv buoz, nanv buoz. mienh doic. Se meih daaih bun yie, se yie daaih bun meih, ninh ganh mbuo, ninh se jaax, ninh liepc jaax. Yie hnamv meih, laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doic, hnamv meih daaih haiz duqv caux meih dorng jaax. Mbuo nyei en gengh longx haic, yie nyei hnyouv zien-zien liuz, ninh cingx daaih laengz hnamv meih ganh duqv dauh. Tin-Hungh daaih bun yie, meih daaih caux dorng jaax, diex maiv maaih, haiz gorngv mbuo yie hnamv meih. Tin-Hungh se meih lengc jeiv, mbuo duqv benx cai-doic laengz zingh Zaangc Diex, tengx gorngv mbuo nyei cai-doic. Mbuo gorngv yie aengx dingh nzunc, yie caux diex meih lungh ndau, yie nyei hnyouv zunv dingh bun meih maaih yie. Yie nyei hnamv bun taux meih se weic yie dingh hnamv meih, yie hnamv meih longx Ziouv nyei zien-zien hnamv. Tin-Hungh daaih bun mbuo, mbuo caux dorng jaax lungh ndiev maiv maaih, haaix dauh puix yie hnamv meih. Tin-Hungh se meih lengc jeiv, mbuo duqv benx cai-doic laengz zingh Zaangc Diex, tengx gaax mbuo nyei cai-doic. Tin-Hungh se bun mbuo, meih daaih caux dorng jaax lungh ndiev maiv maaih, haaix dauh puix yie hnamv meih. Tin-Hungh se meih lengc jeiv, mbuo duqv benx cai-doic laengz zingh Zaangc Diex, tengx gaax mbuo nyei cai-doic. Laengz zingh camv oc, bun mbuo yietc zungv hnangv naaiv diuh nzung nor, hnangv yie mbuo baaux nzung nor, Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx sai-doic, benx jeiv ginv mbuo daaih, mbuo dongh gaamv doic, benx Tin-Hungh sai-doic, bun mbuo yietc zungv daaih naaiv muic nyei mienh, mv dungx hnamv gorngv yie ginv dorngc. Ndau wuov oix zuqc funx gorngv naaiv Tin-Hungh bun yie ginv daaih zuqc aqv. Liuz mbuo nyei hnamv se daaih haih hnamv ndau wuov gauh ndaauv mingh oc. Mv dungx hnamv gorngv yie dorng mv nzunc jaa, buix mv nzunc seix naaiv yie ginv dorngc fai haaix dauh aapv yie fai zuqc domh mienh aapv fai, mv gunv hnangv haaix nor longc daaih yaac baac, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh tengx mbuo ginv daaih longx jiex oc, bun mbuo duqv benx kuv sai-doic. Mv gunv maaih qangx mbuo haih gorngv waac ziqv deix doic, mv baac mbuo laanh oix zuqc guangc zuiz bun laanh, liuz jaa hnamv laanh camv jienv faaux. Tov laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Haiz wuov fin-saeng njaaux nyei waac hiuv nyei, mv baac maiv gaamv duqv faaux naaiv daaih gorngv, mv baac ninh gaamv duqv gorngv. Longx haic oc. Jiex mingh oc, wuov Wuangv Taic jiu-baang oc, ninh mbuo mienh maaih dauh ninh mbuo oix daaih baaux wuov nzung eix oc. Cingv faaux. Yiem haaix oc? O, laaic duqv haaix dauh? I hmuangv faaux. I hmuangv faaux oc. I hmuangv zuov dangh nyei maah, ken jienv ninh faaux. Daaih camv nzunc aqv, a'jangv bieqc maengx ken jienv bieqc oc. Duqv naaiv mv maaih nyei. A'jang wuov deix naaic zungv gorngv duqv oc, faaux mbuo kaux fai, fai ziux bun la'haaix naaic, ninh mbuo zungv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv ziex bung ziex loh nyei, mbenc gong la'haaix, mbenc zinh nyaanh la'haaix, maaih norm wuic. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Dorn-laeqv naaic mv kitv gorngv mv duqv diem oc, mv kitv gorngv faaux liuz, buatc wuov Jiem fin-saeng caux wuov Saananc oc, Saananc fin-saeng daaih heuc lauh haic aqv, mv maaih dauh faaux. Naaiv ga'leiz wuov jaax คั่นเวลาสักหน่อย oc. Nzunc hnoi naaiv i diuh, i diuh, คั่นเวลา naaic i diuh. Naaiv yie se mv duqv diem wuov nzung daaih oc. Naaiv yiem naaiv nzung sou oc, gorngv taux wuov nyei cai-doix nyei jauv oc. Ninh nyei nzung eix se gorngv taux wuov mbuo hnamv auv se ndongc hnamv mbuo ganh nor wuov oc. Dongh diuh nzung yiem 337 wuov. Nduov dauh dauh hiuv nyei oc. Nduov gorngv taux longc auv longc nqox nyei jauv oc. Nduov yie gorngv deix dien oc. Zien-zien dongh yie hnamv daaih, dongh mbuo daaih wuic nyei naaiv nzengc-nzengc, mv nangc maaih ปัญหา nyei cingx daaih daaih oc. Dongh wuov maaih ปัญหา zingh-zien naaic mbuo yaac haih ninh mbuo maa, daaih ninh mbuo maiv maa nor. พูดถึง nduov mbuo longc auv, mbuo daaih zuqc hnamv auv nyei oc. Auv guangc jienv domh mienh muoz-doic daaih ziouc mbuo, daaih caux mbuo dorng jaa, mbuo daaih oix zuqc hnamv auv nyei. Yaac zuqc, mbuo yaac zuqc hnamv auv nyei domh mienh. Domh mienh yaac zuqc hnamv mbuo nyei nqox nyei domh mienh muoz-doic oc. Yie zoux mienh gox nyei ziangh hoc maaih ziex doix mienh oc, mborqv jaax. Yie mingh paaiv sic mingh gorngv, yie dorh mv joux waac mingh gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo auv, guangc jienv ninh mbuo nyei domh mienh, guangc jienv ninh mbuo nyei muoz-doic daaih caux mbuo dorng jaa. Mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo. Gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo, ninh mbuo maiv lamh kaux. Laangz jangc naaic daaih ninh mbuo nzuonx mingh aengx zoux nongx daaih maaih ziex doix oc. Dongh สมัย yie benx ผู้ใหญ่บ้าน ปี 2543 yie หมดวาระ ปี 48 วาระ 5 ปี. Gorngv nzengc mbuo naaiv oc, gorngv camv dangh sieqv guangc ziangh hoc gorngv deix dien nzung. Laengz zingh oc. Bouh nyanc horpc guaax zeiz cai-doix loh, hnangv guaax zeiz loh ganh buonv zaangc loh, sienx loh. Haih nyanc aqv, yaac guaax zeiz cai-ngorc loh, yaac guaax zeiz loh ganh buonv zaangc loh, yaac guaax zeiz loh ganh sienx zaangc loh, se yaac maaih hlaax gorx zoi sienh zaangc loh, zongc loh maaih oix kiv oc, gouv sienh loh, duangc loh. Yesu aac, gouv ziuc jiu-baang zaangc loh, hnangv oc nyienc seix zaangc gouv sienh loh, duangc oc. Laengz zingh camv oc. I diuh norm zeiv. Yietc zuiz mv baac sin zinx nyei mv baac zien naaic baaux dauh naaic sin zinx lorqc. Naaiv gorngv jatv hnangv ninh longc daaih baaux nzung nyei oc wuov. Cuotv จากผู้ใหญ่บ้าน ih zanc zoux wuov อบต. เป็นรองนายก oc. รองประธานสภา Mv maaih saah, ih muonz aengx maaih haaix dauh aengx baaux lengc jeiv nzung fai? Gorngv zingh ginx fai oc? Mv maaih. Ok, hnangv naaiv mbuo gorngv deix njang hnoi nyei gong-bou. Aengx maaih nyungc? Mbuo nyei ศึก ngaengv jomc naaiv. World Cup jangx jomc liuz, World Cup Argentina duqv แชมป์บอลโลก orqc, Messi duqv แชมป์โลก mi'aqv. Mv nzunc mbuo benx ศึก USA and Thai and Laos. Mv liouh deix njang hnoi aqv. Mv liouh aqv. Nongc taux nzengc aqv, ih muonz aqv. Mbuo maaih ziangh hoc ih muonz hnangv. ศึก USA and Thai and Laos. Ok. Hnangv nor tov cingv ศึก ตัวแทน USA orqc, gorx gauv mbuo i hmuangv caux gorx jiouh mbuo i hmuangv, gox baan nor mbuo liouh njiec oc. Liouh benx wuov วัตถุโบราณ. Mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz. โบราณวัตถุ. Ok, nor tov cingv, tov cingv Taiv nyei mbuo mangc gaax dauh borngz duqv ninh hingh. Tov cingv oc, baac ndaangc mbuo, baac ndaangc, ok, Taiv deic nyei i doix, i doix. No, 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 no. No, no, no problem, no problem, no problem. Ok, Taiv nyei mbuo mangc gaax zuqc paaiv haaix deix dongh ninh mbuo gauh henv deix, haih borngz duqv hingh deix wuov. A'jang mbuo mangc yietc doix nyei aqv. Wuov, Saan Fin, Saan Fin fin-saeng aac. Meih aac, mingh tengx nduov dangh ting-ting oc, mingh tengx nduov dangh bing-bing oc, bing-bing aac. Nyiemv lorqc naaiv. O, nietv, meih nietv mingh guaax, fin-saeng aqv. Siec, mingh tengx nduov dangh bing-bing oc. Ok, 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 bing-bing mingh, biaux mv ndutv nor, mv nzunc biaux mv ndutv nor. Saan Fin oc, ninh pong-youz naaic wuov Gauv Tim. Ok. Ganh deix jiez sin daaih liuz heuc Saan Fin. Wuov, gorngv zien naaiv, liuz aengx Laauv nyei tov fungx i doix daaih oc, taux Laauv nyei. Laauv nyei oix zuqc fungx ndau. Ei aac, ei. Oc, ndau. Oc, caux jienv mangc mv. Ok, njaaux, ok, njaaux. Daaih nqaang mingh, daaih nqaang mingh, ok, njaaux, ok. Lorz jienv korv daaih, horpc jienv daaih. Laauv nyei ei, ei yie haaix lorqc, ei aac. Ei yie haaix lorqc. Ei fin-saeng yie haaix lorqc. Aa, se naaic mv baac ei yie haaix lorqc. Mienh hngongx naaiv. Nor tov, ok, nor tov, nor tov sen, nor tov sen dorh jienv, tov sen dorh jienv doix zoux doic. Se naaiv, nor tov meih dorh jienv doix daaih oc. Benx meih zoux หัวหน้าเผ่า, benx meih paaiv jiex yiem Laauv deic aqv. Ok, hnangv nor, daaih oc, daaih youz aqv, daaih. Ninh nyei sieqv dorn nyei haaix? Mv baac ninh sieqv dorn nyei haaix aqv? Hnangv nor, meih nyei sieqv dorn ni? Oc, hnangv nor tov cingv oc daaih. Oc, meih nyei oc, faaux, faaux daaih. Sen fungx daaih ninh mbuo. Ok, maaih mbuo wuov daaih ninh mbuo maaih. Cuotv liuz naaiv maaih ganh doix fai? Lauh nyei. Cengx aac, o, mv hnyouv, daaih se dorn yiem naaiv ni. Mv hnyouv ninh yiem maaih cengx wuov yiem naaiv nyei. Cengx aac, tov cingv oc, ken jienv auv daaih. Auv, o, wuov dorc gorngv tov, tov nor, ok. Hnangv naaiv nor mv hnyouv, lauh deix nyei yietc doix duqv. Hnangv naaiv nor. Aengx maaih haaix ndau? O, maaih biaa doix naaiv. O, nor, haaix doix gauh lunx deix, tov doix faaux, maaih haaix doix gauh lunx deix? Huaav deix o, huaav norm dieh wuov oc. Lui-baeqc wuov, lui-baeqc wuov nor. Lui-baeqc wuov ninh nyei m'sieqv dorn zuqv lui-jieqv wuov. O, dongh naaic aqv. Daaih oc, ken jienv auv daaih oc, souv jiez sin daaih. Naaiv mingh wuov. Faaux oc, faaux oc. O, meih nyungc eix taux daaih. Eix aac, ken jienv auv ga'naaiv oc. Taaih deic nyei mbuo lorz mv duqv wuov, duqv taen daaih. Mv deix bun hopv auv lorqc, mv deix bun hopv auv lorqc. Mv deix bun auv, mv deix bun auv hopv, mv deix hopv auv lorqc, mv deix hopv auv. Faaux daaih jiu tong deix dien hnangv lorqc, faaux daaih jiu tong deix dien hnangv. Naaiv se dorn mv mbienc, ok. Ok, nor hoic haeqv jiex ninh mbuo, ok aqv. Dorc nyei haaix, dorc gamh nziex, ok, mv benx nyungc. Hnangv naaiv nor, mbuo bun ninh mbuo mangc gaax, America nyei m'jangc dorn caux Laauv nyei m'jangc dorn caux Janx-Taiv m'jangc dorn naaic, haaix dauh gauh guai? Hnangv nor, diex bun ninh mbuo seix mangc, bun meih mbuo mangc. Ok, zoux nyungc zeiv aqv. Citv faaux mv ndaangc daaih. Ok, noic faaux mv ndaangc daaih. Huin hmien mingh mv bung. Maiv dauh huin hmien mv bung, zorqv mba'dauh zong jienv jaax. Ok, mbuo nyienz gem jaav eix. Mangc gaax haaix dauh gauh guai. Meih ginv buatc fai mv buangh, fai mv buangh? Buangh, ok, ninh ginv buangh. Noic nor mv buangh oc. Ok aqv. Se gorngv huin mingh liuz, yie saauv yietc i buo nor mbuo zuqc gorngv jaav eix nangh oc. Seix gaax, หนึ่ง สอง สาม. Ok aqv. Ok, hnangv nor, yie saauv mingh yietc i buo jaav eix nor, se gorngv huin mingh buangh nor, huin jaang mv zuqc huin sin. Yietc i buo jaav eix. Yietc i buo jaav eix nor, ok. O, huin zaqc, ok. A'jang saa ninh gorngv ninh longc buangh. Se gorngv huin daaih buangh nor, ninh hingh. Liuz daaih maaih maanc bun mangc gaax hingh duqv zoux hnyouv. Ok, gorngv taux huin daaih mv buangh nor, ninh hingh. Ok, suei wuov dauh zuqc gorngv ทำโทษ. Ok aqv. Yietc i buo. Hnangv naaiv mv buangh, mv buangh haaix dauh hingh lorh? Sieqv dorn hingh. Ok aqv. M'jangc dorn huin mingh. Tov mienh nzunc hmien. Ok, naaiv กติกา oc, naaiv กติกา. Ok, mv nzunc longc jiex nor oc. Ok aqv. Mv nzunc ทุกคนทีละคู่ ทีละคู่ ทดสอบ อาจารย์ทดสอบ hnangv. Ok, liuz aqv, mv nzunc mbuo mangc gaax haaix dauh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn gauh guai, mv nzunc bun Taiv deic ndaangc oc. Ok aqv. Seix mv doix ndaangc aqv. Yietc, i, buo, jaav eix. Haaix dauh hingh? Sieqv dorn hingh. Ok. Aav dangh maaih maanc yietc jauv. Ok, ok. Sieqv dorn hingh jangx jienv oc. Aav, mv doix. Nongc bleu nongc buangh fai mv buangh? Nongc mv buangh. Buangh nor. Ok. Ok aqv. Ok. Yietc, i, buo. Haaix dauh hingh? Haaix dauh hingh? Haaix dauh hingh? M'jangc dorn, m'jangc dorn. O, mv dauh zuqc hopv mv dauh oc. Ok. A'jang haaix dauh, mv dauh haaix dingh? Sieqv dorn hingh. O, mv zuqc hopv ninh oc. Mv doix. Zorqv ติดตาม naaiv buangh jienv jaux. Ok, ok, faaux ndaangc, zanc-zanc buangh jienv doic. Meih longc buangh fai mv buangh? O, buangh. Hnangv nor, jaav eix mbui nyei oc. Yietc, i, buo. Buangh oc. Jangx dorn hingh, sieqv dorn ziouc hopv nyei oc. Ok, aav dangh maaih maanc domh jauv hopv. Ok, longc gauv, longc gauv, longc buangh fai mv buangh? Buangh ziangx, ok. Buangh ziangx. Oix zuqc heuc mbui nyei oc. Gorngv buangh nor, ndongc muangx hingh oc. Yietc, i, buo. Ok, ok. Bun aav dorngc ginv, aav dorngc ginv buangh fai mv buangh? Ginv buangh fai mv buangh? Ok, oix zuqc heuc mbui nyei oc. I dauh duqv heuc oc. Yietc, i, buo. Haaix dauh hingh? Mingh hingh, ok, nzuonx mingh fatv deix, ok. Haaix dauh, haaix dauh, zuqc haaix dauh suei, haaix dauh hingh nor zorqv hmien zaeng jienv. Ok, haaix dauh muangx zuqc zorqv, ok, ok, ok. Mv dauh, hingh, ok, gorx zorqv hmien zaeng jienv. Ok, mv dauh nyei, taux mv dauh lorqc. Jangx dorn hingh. Jangx dorn hingh, zorqv, sieqv dorn zorqv hmien zuov jienv oc. Mv dauh fih hnangv nyei, mv dauh noic, noic hingh, ok, noic zorqv hmien zuov jienv oc. Ok, gauh ni. Jangx dorn hingh, beu zorqv hmien zuov jienv, ok. Ninh zorqv hmien zuov. Zorqv hmien zuov jienv bun beu hopv, ok. พร้อม yietc, zorqv hmien zuov jienv. Zuqc bun ninh mbuo hopv wuov deix zorqv hmien zuov jienv. Ok. Yietc, i, buo. Ninh mbuo ถ่ายทอดสด nyei. Ok, ok. Seix hnangv, seix hnangv, jangx seix hnangv. Jangx maaih deix hopv zuqc. Ok. Aengx longc saeng oc. Yietc, i, buo. A'jang ninh hopv meih fai meih hopv ninh? A'jang meih hopv ninh. Zorqv hmien naaiv. Ok. Nzunc ninh mv baengh fim nyei haac. Yietc bung hopv yietc bung mv baengh fim. Hnangv nor a'jang aengx bun nzuonx wuov dauh. Orqc, a'jang gaengh duqv hopv wuov aengx bun nzuonx wuov dauh. Ei wuov, meih mv baac heuc meih auv fai daaih gaax. Wuov, oc, wuov nyei, meih dorc wuov korv jienv bing bing nyei, haih faaux aqv. Jauv daaih ninh gorngv kungx hoic ninh mbuo hnangv, mbuo mv zoux deix nyungc zeiv daaih ninh mbuo hemx mbuo, hnangv nor ga'deix heuc meih auv faaux daaih. Miangh aac, ga'deix faaux daaih. Wuov, miangh aac, ga'deix faaux daaih. Wuov, yie naaiv daaih lorqv duo nyei lorqc, wuov naaiv daaih lorqv duo nyei, wuov meih dorc hopv jienv gu'nguaaz fun nyei. Ninh mv longc aqv, ninh mv longc ga'dauh. Zoux hnangv naaiv guenv zuqc ninh hmien hoz. Meih hnangv hiuv duqv laeh? Meih hnangv hiuv duqv laeh? Ok, meih souv jiu haav bung mingh oc. Bun meih ndaam-dorng mingh maaih hnangv nor. Ok, ndaam-dorng mingh. Ok aqv. Haav? Oc, โรคหัวใจ mv jiex nor, ninh mbuo maaih เสียงเรียกร้อง request, tov Nien daaih oc, Nien. Mbaix mbuo. Mv jiex taux mba'nziu baengc oc naaiv. Mingh saeng aac, mingh saeng, mingh saeng, paaiv daaih ninh mbuo oc. Hnomv hmien hnangv, mv hnomv nzuih naaic, hnomv ndongc haaix lauh yaac duqv nyei, mv benx nyungc. Ok, souv jiez sin daaih. Gorngv nyungc ken jienv, sung buoz mingh ken. Oc, aengx. Ok, ken jienv buoz, ken jienv buoz. Oc, aengx buoz bun ninh mbuo maah, ok. Mv guai lorqc, orv, taaih deic ganh camv oc, mv benx nyungc, mv benx nyungc. Faaux guaax mingh, faaux guaax mingh, ok. Ok, เจ้าภาพ maaih zuqc camv deix nor, ok. Ok, mv nzunc nor baengh fim nyei, baengh fim nyei. Mv nzunc nor, Yie mv baac hopv nyei, maiv hiuv diuv maaih maanc jiex ndiev hopv. Ok, ok, mv nzunc bun wuov m'jangc dorn hnomv, m'sieqv dorn naaic hnomv auv ndaangc, hnomv zomh, heuc zomh, zomh, ok, bun m'jangc dorn tinc hnamv bun mbuo nyei auv orqc. Jupv yietc nzunc aqv. Yietc i, jupv aqv, gaux jienv พร้อม nor. Ok, ok. Ok, buangh i saauv oc aqv. Nqox hnomv auv ndaangc oc. Yietc, i, buo, jupv, mbaih mbuo mbuo ninh mbuo aqv. Ok. Bun auv hnomv nqox, auv hnomv nqox. Ok, pin jienv mienh. Yietc, i, buo. Yie, gaengh dorng gaengh duqv gaengh mbaih mbuo. Yie mbuo mbaih mbuo. Duqv gaengh aqv. Ok, nzunc mangc gaax, haaix dauh hnomv duqv gauh lauh jiex, maaih suangx bun. Tov zuiz oc. Maaih koiv suangx bun. Mangc gaax haaix dauh hnomv duqv gauh lauh. Ni, heuc yie mv baac hnomv ninh hnangv naaic nor maah. Yie nor hnomv taux njang hnoi, njang hnoi ndorm mv baac. Ok aqv. Bun haaix dauh hnomv duqv lauh jiex. Ok, nongc nongc yietc daaih zuqc hnomv. Ok, gorngv mbuo maaih hnyouv jangv nor, mbuo duqv, mbuo mv nongc haaix dauh nzuonx Meiv Guoqv mv baac bun njiec daaih duqv nyei oc. Taaih deic duqv nyei. Ok aqv. Mbuo bun m'jangc dorn hnomv m'sieqv dorn fai m'sieqv dorn hnomv m'jangc dorn? Wuov, haa? Mangc buoz ga'yaauc. Sieqv dorn hnomv m'jangc dorn sung buoz. O, m'jangc dorn hnomv sieqv dorn sung buoz. O, m'jangc dorn hingh, m'jangc dorn hnomv sieqv dorn. Ok aqv. M'jangc dorn hnomv sieqv dorn. Ok aqv. Yietc, i, buo. Duqv lauh! Naaiv. Ok, nqa'haav laai. A'jang maaih siangx request daaih gorngv, laaic duqv gorngv laaic duqv hopv auv aqv. Hopv auv aqv. Ok, oix nongc auv hopv jienv nzuonx aqv. Hopv jienv auv nzuonx oc. Naaiv, hopv jienv nzuonx naaiv. Hopv mv domh. Hopv mv domh, hnangv naaiv zoux. Nyie, ok. Nyie, hopv mv domh nyie nzuonx aqv. Ken nyei nzuonx. Ok, ken nyei nzuonx oc. Mbaih mbuo mbuo naaiv ninh mbuo laengz zingh oc, laengz zingh. Ken nyei nzuonx, ken nyei nzuonx oc, ken nyei nzuonx. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ok. Suangx. Yie suangx ganh longc aqv. Duqv gaengh oc, bingx mbuox, bingx mbuox deix. Hello. Ok. Njang hnoi nyei, njang hnoi nyei gong-bou. Fih hnangv nyei oc, juqv norm ziangh hoc taux siec norm ziangh hoc lungh ndorm zanc mbuo jiez sin daaih juangc jienv i hmuangv, juangc jienv daux gaux doqc Ging-Sou oc. Liuz aengx siec norm mingh lorz hietc norm bienx daaih nyanc lungh ndorm oc, norm qongx oc, jangx nyei haac. Ok, liuz aengx hietc norm bienx bieqc mingh taux siec norm mbuo bieqc mingh hoqc oc, juangc jienv hoqc. Aengx njang hnoi nyei da'yietv nzunc oc, liuz yaac benx da'faam nzunc hoqc. Liuz lungh ndorm zanc aengx hoqc i nzunc, liuz nqa'haav nyanc lungh aanx. Liuz nqa'haav aanx maaih workshop yietc norm 30 buon, yangh jiem fin-saeng. Bieqc liuz workshop mbuo aengx maaih nyienz a'nziaauc. Ok, maaih nyienz a'nziaauc. Maaih O, mbenc jienv. Cin haic mbenc duqv nyungc. Ok, jaaix gorx, camv nyei mbenc jienv, mbenc jienv zingh nyeic bun mbuo mingh nyanc gem nyei huaav laanh. I hmuangv, i hmuangv, i hmuangv nyei gem oc. Ok, liuz aengx ga'nyungc setv mueiz, njang hnoi hmuangx se benx nqa'haav laai wuov norm hmuangx oc, dongh mbuo aengx maaih qangx duqv daaih juangc jienv koi wuic yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo aengx hnangv naaiv gorngv ฉวยโอกาส oc, longc naaiv deix qangx bieqc daaih hoqc hiuv, bieqc daaih buangh doic, bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh, bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, hoqc hiuv oc, njaaux mbuo zaangv wuonv hnangv doic nyei jauv. Hnangv naaiv nor, liuz njang hnoi hmuangx 6 norm, zeiz fai lorqc, 6 norm, 6 norm bienx fai laengz zingh pan oc. 6 norm bienx mingh lorz 6 norm. Ok, 6 norm bienx mingh lorz 6 norm mbuo aengx maaih oc, buoqc zaangc liuz nqa'haav aengx maaih nqa'haav laai nzunc nyei zunh doz oc, yiem mbuo nyei ih hnyangx wuonv hmuangv doic yiem naaiv maiv wuonv nyei baamh gen. Hnangv naaiv nor mbuo maaih naaiv nyei ziangh hoc hnangv naaiv oc, nor jiu tong deix oc, hnangv nor hmuangx bueix njormh nyei jauv oc, maaih deix hnyungv qiemx zuqc naaic fai dorngx dauh nyei jauv maaih hnyungv nyei fai oc, bun qangx maaih dauh maaih hnyungv naaic fai oc. Maaih fai baengh orn nyei aqv, bueix duqv njormh nyei aqv, juangv haic fai mv juangv aqv? Ok nyei oc. Maaih deix mbu'ngaeqv oc. A'hnoi heuc mbuo saauv gorngv mbu'ngaeqv duqv mbu'jiex norm zaux. Mbu'jiex jieqv zaux. Mbu'jiex jieqv zaux. Biei jieqv. Biei jieqv hnangv horpc nyei aqv. Biei jieqv hnangv orqc. Ok. Biei jieqv hnangv orqc mbu'ngaeqv. Juqv jieqv. Haiz deix zuqc zorqv daaih, zorqv daaih liuz maaih maanc jiu tong, maaih maanc gaax maaih juqv norm zaux, juqv norm zaux, biei jieqv zaux fai juqv jieqv zaux orqc. Ok, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem ih muonz mbuo duqv maaih qangx gapv jienv juangc jienv yiem naaiv orqc, nyanc naaiv donx hnangv hnamv gengh maaih eix leiz haic bun mbuo liuz aqv. Norm ziangh hoc orqc, aav lamh hietc norm ziangh hoc mbuo daux gaux liuz mbuo bun nqoi doic nzuonx biauv mingh hitv kuonx, nzaaux sin hitv kuonx bueix njormh orqc, liuz njang hnoi mbuo aengx maaih gong-bou. Bueix njormh nor, mingh gapv zunv haaix ndau yaac gorngv waac nziaauc jiu tong doic duqv nyei. Mv baac mv dungx bueix ba'laqc hmuangx. Njang ndorm mv haih jiez sin nziouv. Ok, hnangv naaic nor. Ganh nyungc maaih hnyungv jiu tong nyei fai? Gorngv maiv nyungc nor mbuo se jiu tong nzengc mbuo naaiv gapv jopv fai? Jopv orqc, dongh mbuo staff dorh jopv daaih wuonv la'kuqv oc, aengx dorh jienv jopv nzuonx an jienv horngc orqc, hitv deix ninh mbuo lorz mv buatc jopv nor ninh mbuo bapc maiv nyanc orqc. Ok, ok, nor setv mueiz orqc, se maiv nyungc aqv nor mbuo yietc zungv souv sin oc, mbuo souv sin mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo yietc zungv orqc nzuonx biauv bueix njormh hitv kuonx. Nor aengx tov Nyutc Sin Fin-Saeng oc aengx faaux zuqc naaiv guangc aengx zutv setv mueiz mbuo ih muonz duqv juangc jienv buangh doic, duqv juangc jienv zoux nyei, duqv juangc jienv orqc nyanc nyei. Liuz mbuo daux gaux liuz mbuo bun nqoi doic hitv kuonx bueix njormh orqc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Yie dorh Diex aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo mienh muoz doic yiem ziex bung ziex louc nyei maaih qangx yie mbuo juangc jienv hoqc, maaih qangx yie mbuo juangc jienv corngh, maaih qangx yie mbuo juangc jienv nyanc hnaangx jiu tong, maaih qangx yie mbuo juangc jienv njien-youh orn-lorqc nauc nyitc, gorngv jatv bun yie mbuo nyei hnyouv fong, bun yie mbuo nyei mba'nziu fong. Ziouv aac, laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie mbuo maaih naaiv nyungc kuv ziangh hoc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, doix doix mienh yiem naaiv, caux jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv, domh mienh diex maac, biauv zong mienh yiem hmuangv doic, yietc zungv hmuangv doic yiem biauv wuov deix, bun dauh dauh maaih buonv-sin wangc siangx, mv bun haaix nyungc hiuang hietv nyei sic daaih benx cuotv yiem yie mbuo nyei wuic fai laanh donv, bun yie mbuo mv maaih njiec nzingx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec dauh dauh mienh, doix doix mienh njien-youh orn-lorqc nyei bueix jiex muonz. Jiex ndorm bun yie mbuo nyie daaih yaac m'zing nzang nyei, yaac mbenc jienv hnyouv daaih muangx Ziouv njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei bueix njormh oc. Baengh orn nyei bueix njormh oc. Baengh orn nyei bueix njormh.